Налуксене тӳле те лӑпкӑ пурӑн, ҫапла сӗнет налук служби. Анчах хӑшӗ-пӗри кивҫенӗсене татмасӑрах канлӗ ҫывӑрасшӑн ахӑр. Шупашкарти пӗр предпринимателӗн хырҫӑ парӑмӗ 30 миллион тенке ҫитнӗ. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, предприниматель налук декларацине суя даннӑйсем кӑтартса Раҫҫей Федераци бюджетне 30 миллион тенкӗ ытла налук тӳлемен. Уголовлӑ ӗҫпе следовательсем обыск ирттернӗ, судпа налук экспертизи назначить тунӑ, налук органӗнчен кирлӗ документсене ыйтса илнӗ. Бюджета каялла укҫа тавӑрас тесе следователь ходатайствипе суд предпринимателӗн икӗ зданийӗ ҫине тата пилӗк пурӑнман помещенийӗ ҫине арест хунӑ. Следстви малалла пырать. Палӑртса хӑварас килет, предприниматель хӑй ирӗкӗпе бюджета налук, штрафпа пенисем тавӑрсан следовательсем уголовлӑ ӗҫе хупма пултараҫҫӗ.